Assalamu alaikum, ken asó mor adojja bái boin ókkol? Alhamdulillah, mui yó bála así. Aziya dase indikka uggwá video loi aró onorár muúntu aiccóm de. Oboicco tuáñttú e video saiyóre furon hailla hotá monot forit fare, ar dase noiya zindigir kissú hotá monot forit fare, ar bottoman ehón asó de híin loi aró dase tuñí oboicco confuse ot tákiba. Mor hotágan óilde e mobailor hotá hoóndiya. E mobail loi añáráre ki hóti goré, e mobail loi añáráre ki laf goré, yían dase aziya e video mazé explain gorí dim de. Foila first gunárir hotá hoóm, e mobail loi añáráre ki ki gunári goijjé híin hoilé yar age yó video uggwá banailóm mui. E mobail loi añára cúndor cúndor góñçi atót ditam de, góñçi añzai felaiyé. Ar ekkán e mobail loi ki goijjé híin hoilé agor zobanar maincé dase gura gura batti ókkol loi aró dase premika ókkol loi aró dehá goittó zaito. Onorá no buli hoó sai. Kintu ehón dase premika ókkol loi aró dehá goríbolla gura gura batti loi za no foré, mobail loi direct contact gori aró dase honnán dol óibo de yían mazé zai fare. Óntolla tuñí sinta gorí só. E mobail loi dase furan hailla kissú jinis añáráttu ekdom añzai felaiyé. Ek lomborot gunárir hotá hoitó sailé añárár góñçi añzai felaiyé. Ar kissú asé añára goillé kúci óitam de jinis híndilla kissú jinis añzai felaiyé, añárár kéla añzai felaiyé, añárár mondar kéla, futbol kéla, aró dase dhoilla boçilla kéla dase e mobail loi añzai felaiyé. First hoitó sailé aró yían e mobail loi añárár gúm añzai felaiyé. Gunárir hotá óilde híin, ar laf ki goijjé de híin hoilé age dase añára kissú ekkán zanibólla uggwá manúic zane de maincór hañsé zaiyóre cíka foittó. Kintu ehón mobail niyolonor zoriya añára dase kissú honíkkor modot sára mobailottu dase kissú jinis cíki loi fari. Mottú aró onorá bála gorí zano. Ar uggwá manúic zeddúr dur óibo goi mobail loi dase añáráre help goré, manúic íbar loi aró contact goríbolla, manúic íbaré saibolla, kintu mobail no niyolite dase añára bicí duk zaito goi manúic íbaré saibolla, manúic íbar loi hotá hoibolla, hóbora hóbori loibolla. Kissú jinis dase faida goijjé, kintu faidattún aró dase gunári bicí goijjé. Gunári bolte añárár gúm háram gorí felaiyé. Añára taare de mobailottu kissú jinis becá bicí cíki fare. Aññí zedún buzí mobailottu hídun jinis cíki no fare. Cíki fare fán lage de, kintu fín dase matár mazé no góle, mate dase ín accept no goré. Onorá jiniscán sinta gorí só. Maincé hoó de mobailottu dhoilla boçilla jinis cíka za, kintu emergency dase mobail loi dorhar de sirif laf yían fondé. Emergency honó ekkán ham gorá forer ekká gorí, e mobail loi dase yíanor mazé ki goré? Help goré. Kintu ziín niki student bái boin ókkol asó, bout student asé mobailor zoriya hóraf ói giyé goi de. Hon student no asé mobailor zoriya bála óiye de? Onorá zano, 100% or mazé asé 5% manúic gom óiyore aiccé de mobail use goríyore. Kintu 100% ottu 50% asé hóraf ói giyé goi mobail use gorónor karone. Onorá jiniscán sinta gorí só sai, óine no? Óitoba kissú bái ende hoó de, aññí to mobail loi eddur improve ói giyé goi, eddur kamiyabi ói giyé goi, sirif mobail loi añáre dase sók kúille de. Tuñí zodi híndilla báfo de tákile tuñí aró yían sinta gorí só. Tuáñr mobaile tuáñre hoddúr suk bondo goijjé. Mobaile thík asé, suk kúille, demak kúille, kintu tuáñre híin uggwá sinta gorí só, hoddúr demak bondo goijjé ar hoddúr suk kúille. Jiniscán tuñí buzí faribá. Hétolla hoónde mobailoré bicí careful gorí estemal goró, uggwá zodi tuñí student óiye de tákile. 24 gónta ze mobailottu faida homar, mui 24 gónta mobailot fori tákile noóibo. Mobailoré eddúr bebohár goró, zeddúr tuáñr matáye bordac gorí fare, tuñí bordac gorí faro, tuáñr gaa lussán no fán, tuáñr matár brain lussán no fán, tuáñr cómo lussán no fán, mobailoré héngorí bebohár goró, hámaká laf faiba mobailottu. Toi video eddúr bála lage de tákile share diba. Ar oboicco ziyán buijjó, negative positive yían dase comment box or mazé aiyóre oboicco zanai diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.